Hai, jadi kita akan discuss soalan SPM Trial Negeri Pahang tahun 2020 and Mat Paper 1, soalan nombor 24 lah. Okay, jadi soalan 24 ni apa yang soalan bagi tahu kat kita ada quadratic function. Jadi ini adalah dia punya equation ya, dia punya quadratic. Okay, dia intersects at x axis at 2 points. Jadi actually ni point yang penting ya sebenarnya. Okay, jadi soalan minta kita untuk cari ranges, ranges macam Power Rangers. Sorry, find the range of values of k. Okay, jadi bila kita nampak perkataan range dekat sini, okay, maksudnya our final answer tak boleh jadi macam ni lah. Okay, final answer tak boleh jadi macam ni. This is wrong ya. So final answer kita should be macam this one ke, dan seangkatan dengan dia lah. Okay, okay, etc lah. Okay, maksudnya dia kena ada range, dia bukan satu value saja. Okay, and another thing yang saya nak highlight dekat sini, bila mana kita nampak perkataan ini ya, this is important information. Okay, intersects the x axis at 2 points. Jadi kita tahu ya, kita ada contoh ini adalah paksi kita, paksi x, kita juga ada paksi y dekat sini. Jadi bila intersects x axis, maksudnya contohlah graf dia macam ni, contoh saja ya. Okay, okay, ini maksudnya dia intersects, maksudnya dia akan melintasi paksi x ni at 2 point. Nampak ada 2 point lah. Okay, jadi this one is first point, this one is second point lah. Okay, dengan erti kata lain, nilai x apabila y sama dengan kosong lah. Okay, ini adalah apa maksud x axis at 2 points lah. Okay, this is referring to this information lah. Okay, okay, jadi kita, okay, sebelum kita start jawab soalan, saya nak recap, sama-sama kita recap a few important points untuk kita jawab soalan ni lah. Okay, untuk quadratic equation ya. Okay, untuk quadratic equation, okay, kita tahu ya, sebenarnya dia ada banyak possibilities ya. First of all, okay, kalau graf tu macam yang inilah, macam dalam kes yang pertama, dia bentuk dia macam ni. Bentuknya apa? Maksudnya dia akan melintasi ataupun menyilang paksi x ni dua titik. Okay, kita ada ni lah. Okay, the second graph yang saya nak share kepada anda. Okay, let's say ni x, ni y, tapi paksi dia macam ni saja. Maksudnya apa? Hanya ada satu saja point kan, satu point je. Okay, dan last kali saya nak juga share, sebab dia boleh jadi graph dia jadi macam ni lah. Okay, okay, ni x, ini y, graph dia macam ni. Maksudnya apa? Dia tak sentuh pun. Okay, tak sentuh x axis. Okay, okay, this one sentuh satu titik saja, satu titik. This one is sentuh dua titik lah. Okay, daripada sini sebenarnya kita boleh guna satu formula yang kita panggil sebagai determinant ya. Okay, jadi determinant is actually basically b kuasa 2 minus 4ac. This one referring to determinants. Okay, sorry, sepatutnya cara rapat lah. Sekejap ya. Okay, di satu ayat, satu perkataan determinant. Okay, jadi untuk kes yang pertama ni, kalau dia ada dua titik, kita panggil sebagai real points lah. Okay, kita panggil sebagai real points. Kita ada two real points, jadi kita punya, apa yang kita boleh ingat balik, kita punya determinant b kuasa 2 tolak 4 ac should be greater than 0 lah. Okay, kalau dia ada one real point, okay, dia sentuh satu titik saja, jadi b kuasa 2 tolak 4 ac sama dengan kosong. This one pula, dia ada imaginary point. Okay, imaginary point lah. Okay,
Kenapa imaginary point? Sebab dia tak sentuh langsung. Itu maksud imaginary point lah. Jadi B kuasa 2 tolak 4 AC kita should be less than 0. Okay. Jadi itu secara ringkas lah. Okay. Dan dia bukan saja graf senyum ni. Dia juga boleh jadi graf yang terbalik lah. Dia juga boleh jadi macam ni. Okay. Jadi tak kisahlah sebab saya just nak tunjuk satu contoh saja. Okey. Jadi daripada pemahaman kita dekat sini, kita akan try jawab soalan nombor 24 lah. Dan kita tahu kita punya fungsi ni, okay, quadratic function kita, di intersects x axis at 2 points. Okay, kalau kita tengok berdasarkan this gambar rajah yang intersects x 2 point, okay, is actually yang first ni lah. Jadi kita akan guna b kuasa 2 minus 4 AC greater than 0. Kita akan we will apply this one lah untuk this question. Okay. Jadi jom kita terus jawab soalan. Okay. Jadi saya akan salin dulu. Saya akan salin balik soalan. Okay. Jadi soalan kita adalah, okay, kita punya maklumat yang diberi adalah this one, fx. Okay, this one lah. Okay. Fx sama dengan 2x kuasa 2 tolak 2x tolak 1 campur dengan K. Okey. Jadi jangan tertipu. Ni A. Kadang-kadang orang akan cakap, oh ni A, yang ni B, yang ni C. Sebenarnya salah ya. Salah. This one is salah. Okey. Salah lah. Sebabnya kenapa? Kita kena ingat general equation ni is actually AX kuasa 2 campur BX campur C. Tapi untuk yang case ni, kita ada x minus 1 je. Jadi apa yang kita kena buat is actually kita kena expand dulu. Okay, kita kena expand lah. Kita kena expandkan equation tu supaya jadi dalam this form. Okay, jadi daripada sini apa yang saya akan buat, okay, sekejap ya. Okay, jadi kita akan expand dulu equation tu. Jadi 2x kuasa 2 tak ada apa-apa masalah. This one yang saya akan expand. Saya akan expand dekat sini. Saya akan expand. Saya akan darab dengan negatif 1 jugalah. Jadi akan dapat negatif 2x. Negatif darab negatif akan dapat positif 2 campur dengan k. So in the end, barulah kita compare. A kita sama dengan 2. B kita sama dengan negatif 2. This one is actually our C lah. 2 campur K. Okay, sebab kenapa macam tu? Sebab ingat x kuasa 2 is x kuasa 2, x dengan x. Okay, C tak ada apa-apa, tak ada apa-apa lah. Okay, jadi daripada situ kita akan apply formula. Inilah formula determinant kita. Okay, sorry, formula determinant. Okay, B kuasa 2 tolak 4AC greater than 0. Sebab apa? Dia ada 2 real points. Okay, this one lah. Okay, this one. Okay, jadi daripada situ B kita is actually negatif 2. So negatif 2. Okay, negatif 2 kuasa 2. Kita tolak 4. Kita punya A is actually 2. Okay, darab 2. C kita is this one lah, 2 tambah K. Jadi C 2 tambah K greater than 0. Jadi kita expand je lah. Ini akan dapat 4. Okay, this one akan dapat negatif 8. 2 campur K greater than 0 lah. So kita expandkan 1. Okay, 4 tolak 16 campur, sorry, akan dapat negatif 8K greater than 0. This one is actually sama dengan, okay, kita guna je calculator, tak ada masalah pun. Okay, kalau confuse guna je calculator. Okay, dapatlah negatif 12 ke situ lah. 12 tolak 8K greater than 0. Okay, yang ni agak tricky sikit dia. Kita akan pindah satu-satu. Okay, yang ni agak tricky sikit. Please be careful. Jadi kita akan dapat negatif 8K. Okay, dia akan jadi sama dengan 12. Okay, ini ada simbol negatif. Okay, bila kita tukar dekat sini. Okay, this one pun akan tukar sign. Okay, kena hati-hati kat situ lah.
Okay, akan tukar sign dekat situ jugalah. Jadi apa yang saya akan dapat is actually 8K. Okay, ini akan tukar sign, akan jadi macam ni. Sekarang akan jadi negatif 12. Okay, so jawapan akhir kita is actually sama dengan, bukan jawapan akhir lah, kita akan pindahkan 8 ke sini pula. Jadi kita akan dapat K. Okay, so kita boleh try buat 12. Okay, negatif 12 bahagi 8 is actually negatif 3/2. Okay, so kita dah simplify kan, dapatlah negatif 3/2. Okay, jadi itu adalah macam mana kita nak jawab soalan nombor 24. Okay, dan tengoklah. Okay, sekarang this range sekarang kan, sebab kita tengah cakap pasal range of values, bukan satu value saja. Maksudnya K punya nilai boleh jadi negatif 3/2 ke bawah, bukan dan ke bawah. Okay, itu yang pertama lah. Yang kedua, saya nak anda fahamkan, kalau kita ada inequalities kat sini dan kita pindahkan simbol dia daripada negatif to positif dan sebagainya, dia punya sign pun akan tukar. Okay, jadi itu dulu untuk soalan nombor 24. Kita jumpa kemudian untuk soalan nombor 25.